Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Допрос. Һорау алыу. Вызвать на допрос. Һорау алыуға саҡырыу. Вызвать на допрос. Һорау алыуға саҡырыу. Вице-мэра Александра Филиппова вызвали на допрос по делу о неуплате налогов. Вице-мэр Александр Филипповты һалым түләмәү эше буйынса һорау алыуға саҡырҙылар. Вице-мэра Александра Филиппова вызвали на допрос по делу о неуплате налогов. Вице-мэр Александр Филипповты һалым түләмәү эше буйынса һорау алыуға саҡырҙылар. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».